Ndibulise kuwe mbukeli phansi nathi mphulaphuli. Ilizwi ke elizothi ndilifunde namhlanje lilizwe endalinikwa inkosi ngomhla we-18 kwinyanga yesibhozo ku-2024. Ndisilele ke phansi ngonyanga ngalamazwi inkosi yathi yandinika wona. Manintsi ke amazwi ethe yanika wona inkosi endithenga uba ke ndizofumana ithuba lokuba ndiwenze kuba amazwi undoqo lwamazwi inkosi ethe yanika wona ngamazwi athetha ngokuza kwakhe, ngamazwi esilumkiso, ngamazwi athetha ngokuba abantu abasenkonzweni amakholwa, abantu abazibiza ngegama lakhe kufuneka baphile kanjani na, ingakumbi xa kuthethwa ngobungcwele. Kodwa ke ilizwi lanamhlanje alithethi ngobungcwele. Ukulifunda nje lithi, ndibanikile yonke into abantu bam abanokuyiswela, ukundazi kuko okuzobenza bayifumane. Baninzi abantu apha elikholweni abalimeleyo belinyaliswa kuba becela kuThixo zingafezekiswa izicelo zabo, belinyazwa kukuba baya kuThixo okanye baya kwindoda kaThixo okanye baya kumntu ongumama osebenzela uThixo benezicelo abanazo, benezikhungo abanazo, benezililo abanazo. Kodwa ufumanisa uba ekuhambeni kwethuba, nangona nje umntu ethandaza, kuneva usise sithi uvuka ngo-12 athandaze, uyazila ukutya ndemva phaa kumhlobo wenene, kodwa uThixo akamboneleli. uThixo uva lo sisi sengathi umlibele. Inkosi ke ithi apha, ndibanikile yonke into abantu bam abanokuyiswela, ukundazi kuko okuzokwenza bayifumane okanye okuzobenza bayifumane. So ke ngoku xa sele sithandazile sacela kuThixo, uthi uYesu, cela nizophiwa, funani nizofumana, nkqonkqozani nizovulelwa. Xa ke ngoku sele ndiyile kuThixo, ndayocela, ndathandaza, ndayibeka intlungu yam phambi kwakhe, ngokwesibhalo unyanzelekile uThixo ukuba awuphendule umthandazo wam ngokwesibhalo. Kodwa ke funeka ke ngoku xa sele sizibekile izikhungo zethu phambi koThixo, sizibekile izicelo zethu phambi koThixo, xa singayiboni impendulo okanye ingezi impendulo, sizibuze, siziphicothe thina ukuba kutheni na impendulo ingezi, kutheni na singamkeli, kutheni na utshintsho singaluboni, nangona sizilile, nangona sithandazile, nangona siye sacela nabanye abantu uba basithandazise kule nkxwaleko nakwele meko esijongene nayo. uPetros phaya kuPetros wesibini isahluko sokuqala, ivesi yokuqala ukuya kweyesibhozo, uthi, nibona nje ukuba amandla akhe obuthixo asiphile zonke izinto. uPetros uthi, nibona nje ukuba amandla akhe obuthixo asiphile zonke izinto. Into ethetha uba amandla akhe obuthixo asiphile impiliso, amandla akhe obuthixo asiphile ukutya, amandla akhe obuthixo asiphile ubuhlobo obugqibeleleyo, ukuvana nokuphila kakuhle nabantu. Amandla akhe obuthixo asiphile uxolo. Amandla akhe obuthixo, njengoko sibona phaya kuMateyu 10, apho uYesu athumela khona abafundi bakhe ukuba bahambe bayophilisa abantu, asiphile awo mandla, amandla okuphilisa imilwelo. Umntu okholwayo, noba ungubani, noba umncinci kangakanani, noba umdala kangakanani, ekukholweni kwakhe ngosuku athandaza ngalo, amkela ngalo uYesu,
lowo muntu uye afumane amandla kaThixo. Xa sicela sisemandleni nasegunyeni likaThixo. Xa sicela sisemandleni nasegunyeni likaThixo. Into ke ngoku ezokwenza ukuba izicelo zethu zingevakali ezulwini, izicelo zethu zingamkeleki ezulwini, kukuba naxa amandla kaThixo singawasebenzisi ngendlela efanelekileyo. Amandla kaThixo singawamkelanga ngendlela efanelekileyo, okanye amandla kaThixo singawazi ukuba asebenza kanjani. Kuba uyatsho ngokucacileyo uPetros, owayehamba noYesu, owayephila noYesu, owafunda ubomi bukaYesu, ukuba amandla kaThixo okanye amandla akhe obuthixo asiphile zonke izinto. Uba ke uPetros uthi amandla akhe obuthixo asiphile zonke izinto, sibe thina singaziboni zonke izinto ngokutsho kwakhe zisenzeka ngendlela atsho ngayo, izothetha uba loo nto leyo uPetros ubexoka, uPetros ubethetha izinto ezingekhoyo. Phaya kuMateyu 10, uYesu unika abafundi bakhe igunya lokuhamba, lokuphilisa amilwelwe, lokuphilisa abagulayo, lokuvusa abafileyo. Ubanika igunya phezu kwamandla ongendawo. uPhilip, xa simbona phaya kwizenzo zesibhozo, uyahamba uya eSamariya emveni koba amakholwa efumene utshutshiso, efumene ukuphathwa gadalala eYerusalem, abazintsali, abaleka, agcwala kulo lonke limiwe. uPhilip wagqiba kolokuba yena uzoya eSamariya ayoshumayela uKristu. Uya eSamariya ushumayela uKristu esemandleni kaThixo, ushumayela ngamandla kaThixo, uphilisa imilwelwe, uphakamisa iziqhwala, uvusa abafileyo. Ithi iBhayibhile abantu baseSamariya babemmamela uFilipu ngamxhelomnye, bezivuyela izinto ababezibona. Into ethetha uba ke uFilipu phaya eSamariya wayiguqula iSamariya ngamandla kaThixo. Xa ke ngoku unokuthelekisa iimfuno zakho, uzithelekisa nokuvuswa kwabantu ekufeni, uzithelekisa nokuphila kwesiqhwala ebesingakwazi ukuhamba sikwazi, ucinga into okokubana amandla kaThixo ngeke akwazi na ukukunika umsebenzi? Amandla kaThixo akuwe ngeke akwazi na ukuvulela iingcango ezivaliweyo? uFilipu waya ngamandla kaThixo eyoshumayela. uKristu washumayela ngamandla kaThixo. Into eyenza singakwazi ukufumana izinto uThixo asibekele zona kukuba singawazi amandla akuthi ukuba asebenza kanjani. So uqhubeka ke athi uPetros, nibona nje ukuba amandla akhe ubuthixo asiphile zonke izinto, ezisingise ebomini nasekuhloneleni uThixo. Amandla akhe asinike yonke into esiyisweleyo isemandleni kaThixo. Ukuhlonela, ukuthobela uThixo, ukubaleka isono, ukuzithiba, ukuzondelela izinto zikaThixo zisemandleni kaThixo owafumana elukholweni. uThixo uqhubeka athi ke ngoku uPetros, ngako ukumazi lowo ekuhloneleni uThixo, ngako ukumazi lowo wasibizayo ngozuko nesidima. So ezi zinto ke ngoku sizifumana ngokumazi uThixo ukuba ungubani. Umthandazo othandazwe ngaphandle kokwazi uThixo, lowo mthandazo awuzusebenza.
sesinye sezizathu ezo esenza ukuba abantu bangakwazi ukufumana impendulo kwimithandazo yabo, kukuba bathandaza uThixo bengamazi. Ukukholwa, ukusindiswa akuthethi ukuba umuntu uyamazi uThixo. Ukushumayela ilizwi akuthethi ukuba umuntu uyamazi uThixo. Ukunikela nokungqina akuthethi ukuba umuntu uyamazi uThixo. Uhamba umuntu esithi uYesu ugungquza ngaphakathi lemfa ngaphakathi namamkela uhleli ngaphakathi, loo nto leyo ayithethi ukuba ubani uyazana noThixo. Kuba xa usazana noThixo uzokwazi iingcinga zikaThixo ngale meko ojongene nayo. uThixo uzokuxelela iingcinga anazo ngale meko ojongene nayo. Xa uzazi iingcinga zikaThixo uzotshintsha indlela yokwenza, uzotshintsha indlela yokuthetha iyamelelane okanye iqamelele kwiingcinga zikaThixo, ihambisane neengcinga zikaThixo. Kuba xa ungahambisani neengcinga zikaThixo uzokwenza izinto ezinxamnye noThixo, ezingahambisani noThixo. Ifana nendoda ethandazela uba uThixo ayenzele izinto, ayinike ipromotion, into ezinjalo. Fumanisa uba le ndoda le ayifumani lo msebenzi ufunayo okanye le promotion ifunayo. Xa unokujonga ngokwesibhalo uPetros ngiciba ngokuqala sahluko sesithathu ivesi yesixhenxe, ufumanisa uba uthi uPetros phaa indlela eniphatha ngayo amakhosikazi wenu yiyo eyenza ukuba uThixo izikhungo zenu angeziva. Ufumanisa uba le ndoda iyathandaza, iyaguntya inyembezi, iyamqalekisa uThixo kuba isithi yona ayinampumelelo, kanti indlela le ephethe ngayo inkosikazi yiyo eyenza ukuba uThixo angayimameli imithandazo yakhe. So zinintsi ke ngoku izinto ezifana nezo ezenza ukuba uThixo imithandazo yabantu angayiphenduli. Kukhona ke umthetho eBhayibhileni othi thanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako. Ngumthetho owo, akuyongcinga, akuyonto uThixo ayicebisayo, akuyonto uThixo ebefuna uba sihlale phantsi naye sike siyihlalutye naye sithi ke Thixo ngathi uphazamile phaa, nawe uyithanda le tshepo ngendlela endiphethe ngayo. Ngumthetho owo, xa unyhasha umthetho wasemhlabeni uyavalelwa. Xa unyhasha imithetho kaThixo, uThixo akazuyiphendula imithandazo yalo mntu qha qwaba. So izinto ke ngoku ezenza ukuba imithandazo ingaphendulwa zezo zinto, okanye ezo zinto esele ndizibalule ziyinxalenye yezinto ezenza ukuba imithandazo ingaphendulwa. Enye into eyenza uba umntu angazifumani impendulo kumthandazo wakhe kukuba izinto uThixo azifunayo akazenzi. Uthi uThixo, iBhayibhile iyakwala ukuhamba umuntu elala, kodwa ufumanisa uba lo mntu lo yena uhamba elala. Ndenza nje umzekelo uba isiqhelo le nto emakholweni. Wathi omnye usisi ukholo luphele lapha esifubeni, ukwehlika alusekho ukholo. Sihamba nayo lo sisi, sihamba sinqenela ngoYesu nobuhle bukaYesu.
kodwa emveni koko uyandijonga athi ebhuti ngathi umhle, ndithi njengoba uthetha ngoYesu nje ithini into adosisa. Hayi kaloku ukholo bhuti, luphele lapha esifubeni, ukwehlika lusekho ukholo. Uzibuze uba kanti lo mntu lo ngomphi lo Yesu amkhonzayo, kuba kaloku uYesu unyanzelisa ubungcwele, uYesu unyanzelisa ukumthanda. Uthi xa nindithanda nizozenza izinto endizitshoyo. Nitsho kanjani ba Nkosi, Nkosi, nibe ningazenzi izinto endizitshoyo? Uthando lukaYesu kukwenza izinto uYesu azitshoyo. Banintsi abantu abasindisiweyo abangazumbona uYesu ngomhla womgwebo. Abantu abangqinayo, abantu ababila babelichaphoti ngecawe beshumayela uYesu uphilisayo nosindisayo, abangazumbona bona abo bantu uYesu. So kuzofuneka ngosizazi izinto uThixo azifunayo nezinto azenzayo. Nansi into, umuntu xa ethandaza uya kuYesu enelist, uxwebhu olude lwezinto azifunayo, akugqiba uxelela uThixo ngolu xwebhu lwakho aluphetheyo. Ulithi thatha phantsi alushiye phaa phambi koThixo emke. uThixo atshiye ke ngoku emenematha enomnqa, kuba lo mntu akamnikanga ithuba lokummamela uba uthini ngolu xwebhu aluphetheyo. Kukhona ndandine-ofisi edolophini, so wakhona iinkonzo ndifuna ukuzongeza. Ndafowunela itshomi yam ndithi, ndoda, akekho umntu ongakwazi undincedisa ukongeza ezi nkonzo apha eshishinini lam. Athi lo mfo, hayi ukhona umfo endicinga uba angakwazi ukunceda. Ndithi hayi khona kwakundinike mani inamba yomnxeba wakhe ke ndithethe naye. Hayi nyhani andinike, ndiyifowunele le chap, ndiye ndicela ufika ibe nezinto zokuza ibuye ingezi. Ekugqibeleni ifike ithi, hayi le chap, hayi ndiyeza ngomso ndizobe ndilapho ngentsimbi yeshumi. Ndithi hayi ke akukho ngxaki mhlekazi wam, uzondifumana eofisini. Ngosuku olungaphambili ke ndithandaze ke ndithi, Nkosi, le chap le indlela ebenza ngayo andiyiqondi kakuhle, ndingasebenzisana nalo mfo. Ndingayifumani impendulo, ndihambe ndiyolala. Ekulaleni kwam ndibe nephupha, ndiyayibona le chap apha ephupheni, ndisemnxebeni ndithetha ngomnxeba, ube khona umntu onkqonkqozayo. Ndithi ngena avule, ndimkhwebe uba eze uba ndisemnxebeni, ndimkhwebe eze ahlale phantsi, ndimkhombe esitulweni ngexesha ndisemnxebeni ahlale phantsi. Ngeli xesha angenayo ephupheni athi uMoya Oyingcwele, ungasebenzisani nale ndoda. Ndiyiphulaphule ke le ndoda selihleli phantsi, nam umnxeba sele ndisukile kuwo. Ndiyiphulaphule izinto, iinkcazelo ezitshoyo, izinto ezithethayo, kodwa ndibe ndisithi, eyi, ngele nto itsho yile chap ifamanqa. Xa ujonga intsebenzo yeshishini, le itsho yile chap ife amanqa. Zinintsi ke izinto uThixo athi umntu afuna ukumxelela zona xa ethandaza, ezizomenza uba angayifumani impendulo kulo mthandazo awuthandazayo. Kodwa ke kuba ke singabantu abaneenkani, abazicingelayo, abafuna inkanuko neemfuno zabo, singammameli uThixo kuba sicinga ukuba uThixo ngutata omkhulu wethu onguvuma zonke. Uxolo, akasebenzi kanjalo kuThixo. uThixo akangovuma zonke. Soze uThixo abe nguvuma zonke. NguThixo olawula thina, asilawuli yena. Imithandazo yakho yaphendulwa kudala. Kungenzeka uba indlela owenza ngayo yiyo eyenza ukuba imithandazo yakho ingafikeleli kuwe. Kwivesi yesine ke uqhubeka athi uPetros esithe,
ngozuko nesidima esithe ngezo zinto saphiwa amadinga amakhulukazi anqabileyo ukuze ngawo nibe ngamadlelane ngemvelo yobuthixo nisinde ekonakaleni okukhoyo ehlabathini ngenkanuko. Kukhona abantu abengekho ngcathu apha elukholweni labo abaqhutywa yinkanuko yokuthetha into abafuna ukuyithetha ngexesha abafuna ukuyithetha ngayo, yinkanuko yocinga into abafuna uyicinga ngexesha abafuna ukulicinga ngayo. Uxolo, yinkanuko yokubukela izinto abafuna ukuzibukela ngexesha abafuna ukuzibukela ngalo, yinkanuko yokuya apho bafuna ukuya khona ngexesha abafuna ukuya ngalo, nangona uThixo engafuni ukuba baye kuloo ndawo. Yinkanuko yokuthandana nabantu abafuna ukuthandana nabo ngendlela abafuna ukuthandana nabo ngayo ngexesha abafuna ukuthandana ngabo. Ufumanisa uba uthe wakudibana nalo mntu izinto zakho zangahambi kakuhle kuba uThixo engafuni ukuba usebenzisane okanye uthandane okanye utshate nalo mntu utshate naye. Ukhona usisi oweza kum efuna ucetyiswa umtshato uba ndinamaphepha ocebisa abantu emitshatweni. Ndimxelele sisi uThixo uthi yenza kanje ukuze le ngxaki yakho isombululeke, kuthuleke. Ndicinga uba uyenzile into uThixo ebeyifuna. Abuyele kum lo sisi athi hey ndinangxaki. Ndithe sisi kanti uThixo laa nto ndandikuxelela uba uyithethile uthini ngayo? Athi hey yazi ndalahlekelwa yifowuni zange ndiyenze laa nto. Ndabona uba lo sisi uyadlala lo. Andizubuye ndiphinde ndimxelele izinto uThixo azithetha engazange ayenze kwayileyo yokuqala. Ndikhona ke nabantu ezisebenzisana nabo athi omnye hayi yazi lo sisi lo uThixo wandixelela phambi kokuba tshate ukuba le ndoda ayitshatayo yindoda engafanelekanga uba uyayitshata, kodwa ke waqhubeleka. Zikhona izinto uThixo azozivala ebomini bomntu kuba lo mntu engazange amamele into ayithethileyo uThixo. Zintoni uThixo azivalileyo ebomini bakho ezivala kuba ungazange umamele into athe wayithetha? So ke uthi pha uPetros ezi zinto uThixo usinike ngamandla, usinike ngozuko nesidima. Xa mna ndingenalo uzuko, ndingenaso isidima kwalapha ekuphileni kwalapha ekuhlaleni, kuba xa ungumntu okholiweyo kufuneka ube ngcathu kwizinto ozenzayo, ube ngcathu kwindlela okuthetha ngayo, ube ngcathu ekwenzeni. Kwivesi yesihlanu uqhubeka athi ewe ngenxa yoko nakuba niqokele ukukhuthala konke, yithini elukholweni lweni nongezelele isidima. Esidimeni, isidima ke nto zakuthi yindlela yokuziphatha, yindlela abantu abakubona ngayo, yindlela abantu abakuhlonipha ngayo, yindlela uba nesidima nesithozela. Isidima nesithoze, uhlonipheka apha elalini, uhlonipheka apha ekuhlaleni, uhlonitshwa ke ekuhlaleni ngenxa yokuziphatha kwakho. Uqhubeka kathi ke esidimeni wongeze ukwazi. Kukhona abantu abangamaziyo uKristu, abangalaziyo ukholo ukuba lusebenza kanjani, kuba ukholo lwabo luxhomekeke kumfundisi wabo, ukholo lwabo luxhomekeke kupapa abamlandelayo oseTVini, abaye bahambe bayommamela ngosuku oluthile xa sendaweni ethile, bahambe babe betshiya uThixo ekhaya bengamazi uThixo, bahambe bafuna ukuyokwazi upapa, babe lo Thixo upapa ekufanele uba uyamkhonza bayamazi babe bengamazi.
Imfundiso oyinikwa ngupapa mayihambiselane nemfundiso oyinikwe nguThixo ekuthandazeni kwakho exesheni lakho lokuthandaza. Imfundiso oyinikwa ngumfundisi wakho nobucawa lecawa kuyo mayihambiselane nemfundiso uThixo akunike yona ngexesha wena uthandaza ngalo usekhusini lakho. So ekwazini ekuzeyiseni umonde uzeyisa ke kuthetha uba ke ukhona izinto ongazenziyo. Awuseli, awunxili, awuthuki, awukrexezi, awebi, awungqina ubungqina bobuxoki. Kukuzeyisa oko. Ekuzeyiseni ke umonde kuba ukhona umuntu ozothi ndizenzile zonke ezi zinto kodwa uThixo akandiphendulanga. Unawo na umonde? Kodwa kumonde unawo phindele emva ujonge uba ezi zinto isidima ukwazi unako na, isidima unaso na, ukwazi unako na, ukuzeyisa unako na, kuba ezi zinto ziba zisiseko nondoqo bobomi bakho baselukholweni. Masiye up nansi ke unazo na ezi zinto ekhayeni kwakho, ekhaya hayi ebandleni. Khona ividiyo ndayibona apha phezolo. Lo sisi ukhona ichibi abawela kulo, kholo mfunxibe isuti ambeleke lo sisi, ubeleka le chap, athathe uphaqa bakhe ababambe ngezandla. Le chap ithi khwence emqolo, nxibe isuti nje elihlaza, khwence emqolo, bawele ke kweli chibi ibekwe lacala. So ndifunde ke kwi-comments, uxolo nje kancinci. Ndifunde kwi-comments athi omnye umntu hayi lo sisi umyeni wakhe uyamthanda, uyambeleka, mnika imeme. Omnye akhomenta athi hayi ngupapa, ubeleke upapa. Umfundisi abapapa bakhona nguye lambelekileyo, ubeleka upapa. Sibuze kuba ubuyesu bekhona emhlabeni bezombeleka na. Uqhubeka ke athi ke kumonde ke ukuhlonela uThixo. Umonde ukuhlonela uThixo, xa sele unawo umonde somlindile uzobuya ke ngokuThixo umlinde kwezimpendulo zakhe kufanele uba ukunika zona. Sele unomonde umlindile uzobuya uThixo akuxelele izinto kufanele ke uzenzile ukuze ufumane lento othandazela yona. Uninzi lwabantu uthi ke kumonde nxesipha, uthi ke kumonde ukuhlonela uThixo. Selunawo kumonde njengoba senditshilo uThixo uyamhlonela na kwizinto azithethileyo. Uninzi ke lwabantu luwa kuba lungamhloneli uThixo. Into eyenza abantu bawe elukholweni, intlungu endinayo ngabantu abawayo elukholweni, ingakumbi abantu abantsundu abangakwaziyo ukubambelela elukholweni, umntu ade abhubhe. Umntu usindiswa iminyaka ethile, ufumanisa uba ekuhambeni kwethuba uyawa bhum phantsi lo mntu. Uba kuba engenayo ingcambu yelizwi likaThixo, uwa kuba ethathe ukholo lwakhe walwethi fumba ezandleni zomfundisi wakhe, engazange yena afune ukukhula elukholweni nasekwazini uThixo, ezazela uThixo yena ngobuyena, engamanzanga uThixo njengomhlobo kodwa emaze uThixo njengotata omkhulu onguvuma zonke. Uninzi ke lwabantu luwa kuba uThixo lungamhlonelanga. Qhubeka ke athi ke uPetros kwivesi 7, ekuhloneleni ke uThixo, ukuthanda abazalwane, ekuthandeni ke abazalwana, ukuthanda abantu bonke,
Abantu abasindisiweyo, abantu abaninzi babathatha njengabantu abanempakamo, abangababeki abanye abantu, abangabaziyo abanye abantu. Uba ke dadewethu njalo, guquka. Uba mfowethu njalo wena unempakamo, impumlo yakho iphaya emafini, guquka kuba uzowa xa uqhubeka usenza loo nto. Kuba ukwenza loo nto kuthetha uba wena uchasene nemfundiso kaKristu Yesu, imfundiso ethi thanda ummelwane wakho njengokuba uzithanda. Akatshongo ke uba ngummelwane onjani. Uthena nje thanda ummelwane wakho njengoba uzithanda nawe. Uba ummelwane uyanxila, uba kanxile akayithethanga loo nto Yesu. Ukuthanda abantu bonke, kuba xa zikhoyo ezo zinto kune zisanda, zinenza ukuba ninganqeni, ningabi ngabaswele isiqhamo ekuyazini inkosi yethu uYesu Kristu. Xa ungazazi ezi zinto uzoswela isiqhamo sokumazi uKristu Yesu. Khumbule ke ba esi sisiprofetho endasinikwa inkosi apho ithi, ndibanikile yonke into abantu bam abanokuyiswela, ukundazi kuko okuzobenza bayifumane. Into ethetha uba ke asizifumani ezi zinto kuba singamazi uKristu uYesu. Xolo nje mzuzwana, ezi zinto asizifumani ukuba singamazi uKristu Yesu. So uMateyu 7 verse 7 uya ku-12 uthi, celani nophiwa, funani nofumana, nkqonkqozani novulelwa. Kuba wonke umuntu ocelayo uyazuza, nalowo ofunayo uyafumana, nalowo onkqonkqozayo uyakuvulelwa. Nguphi na umntu kuni ongathi ukuba unyana wakhe uthe wacela isonka amnike ilitye, athi ukuba uthe wacela intlanzi amnike inyoka? Ukuba ngoko nina nikhohlakele nje niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo, wobekaphi na yena uYihlo osemazulwini ukugqithisela ukubapha okulungileyo abamcelayo. Zonke izinto ngoko, cela umamelisise phaya uverse 12. Zonke izinto ngoko enisukuba bangazenza abantu kuni, yenzani ezikwanjalo nani kubo, kuba oko kungumthetho nabaprofethi. Xa ungazenzi izinto abantu bangazenza kuwe, ungazenzi kubo, uThixo ngeke akuphendule. Ngeke ube uhamba ubulala abantu ube wena ungafuni ukuba kubulawe kuni. Nenza umzekelo. Ucimba ke wena ke ngoku ungcono kunabanye abantu. Akekho umuntu ongcono ebukumkanini bukaThixo kunomnye. Into eyenza umahluko kukuba uyayenza na intando kaThixo okanye uyenza intando kaThixo. So intando kaThixo ekwenzeni izinto kwabanye abantu ongathanda ukuba bazenze kuwe, uzenza bengekazenzi ezo zinto ukuba uyatyala. Ekutyaleni kwakho kuba khona umvuzo. KumaGalathi 4 verse yokuqala kuya phaya kwivesi 5 uqukumbela uthi Pawulos, lo mcimbi makhe ndiwubeke ngolu hlobo. Unyana oyindlalifa uphathwa njengesicaka logama eselula, nakuba zonke izinto zizezakhe. Nangona nje apha elikholweni uThixo ekunike zonke izinto ezisingisele ebomini nasekuhloneleni uThixo ngokwaPetros, xa wena nam siselula kwezo zinto, uThixo ngeke asinike. Sizothathwa njengokuba sizizicaka. Ngeke ndithi ndinguThobile ndihambe ndiye kwa-SAA, kwa-South African Airways,
ndiyothi phaya ndicela uqhuba iBoeing 747 ndibe ndingenawo amaphepha okuqhuba inqwelomoya. Abo bantu ndizobe ndithetha nabo bazondithatha njengegeza lonyaka, bazondithatha njengongqondwana wonyaka. Masingayi kuThixo sicela izinto esingakhange sikhule kuzo nesingafuni ukukhula kuzo. Ngeke ndicele kuThixo, okanye umzekelo, angeke ucele inkosikazi kuThixo, ucela uba uThixo akunika inkosikazi ube ungasebenzi, ube ungundywaleli, ube ungathembeki, ube ungumntu ongakwazi ukuyimela inyaniso. Akazukunika uThixo inkosikazi xa unjalo. Uqhubeka athi uPawulos, uyagcinwa alungiselelwe yonke imicimbi yakhe, uyagcinwa alungiselelwe yonke imicimbi yakhe kude kufike ixesha elimiswe nguyise. Uzogcinwa, ndizogcinwa, kude kufike ixesha apho ndikhula khona kwizinto uThixo afanele ukunika zona andinika uThixo xa sele ndikhulile. Njengoba uphulaphule nje, ngeke umtshiye umntwana wakho oneminyaka 5 nezitshixo zendlu uthi ndihamba ke namhlanje Sipho mntanam endimthandayo, ndizobuya emva kweentsuku ezintathu nasi isitshixo. Ngeke uyenze loo nto. Ukuba ke wena ke ngeke ukwazi ukuyenza loo nto, ucinga uba uThixo angakunika kanjani? Ucinga uba uThixo angandinika kanjani izinto endingahluzekanga kuzo, endingaqiqanga kuzo, endingeke ndikwazi ukumelana nazo xa sele ndizifumene? Akwenzeki. Isizathu ke sokuba uThixo angayiphenduli imithandazo ethile kukuba umuntu akahluzekanga, akakhulanga, akaqiqanga, akanalwazi lokuzikhulisa nezokuzifesekisa nezokuziphatha kakuhle ezo zinto xa uThixo sele emnikile. Akukokuba uThixo imithandazo yakho okanye imithandazo yam akayivanga. Wakuvula umlomo uThixo uye kuva, nditsho uhleba usebeza ngabula mampondo, uThixo uye kuva. Ayikho into eyenza uThixo imithandazo yethu ukuba angayiphenduli, ayikho, ngaphandle kokophula imithetho yakhe. Qhubeka kwivesi yesithathu athi uPawulos, nathi ke ngokuya besingekakhuli besiphantsi kwezithethe zabantu, kodwa ke lithe lakuzaliseka ixesha uThixo wathumela unyana wakhe, weza ngokuzalwa ngumntu obhinqileyo, wazalelwa phantsi komthetho kaMoses, ukuze ahlangulwe abo baphantsi komthetho, size thina sibe ngoonyana bakaThixo. Njengoba ke uKristu ezile wahlangula phantsi komthetho, ngoku ungunyana kaThixo, ngoku uyintombi kaThixo. Njengoba ungunyana kaThixo, uyintombi kaThixo, kukhona ke ngoku uxanduva onalo lokukhulisa ubukumkani bukaThixo. Abantu abaninzi bathandaza kuba befuna ukukhulisa ubomi babo bengenanjongo zakukhulisa ubukumkani bukaThixo. Njengokuba unonyana okanye unentombi, xa unyana wakho okanye intombi yakho ingancedisi apha endlini, ingenandima engundoqo eyidlalayo, lo mntana lowo uzomthatha njengokuba ngumntwana osisikhubekiso nolungcikivo kuwe. Uthi xa usithi makavuke undlule, makavuke atshayele, ufike engekayenzi loo nto, ibukela iTV ngo-4 ngo-5 xa uvela emsebenzini uxolo.
lo mntwana uzomthatha njengomntwana olungcikivo kuwe, uzomthatha njengomntwana oyinjubaqa, ongamameliyo, ongenanhlonipho. Nawe ke xa kukhona izinto uThixo akuxelela uba uzenze ube ungazenzi, uThixo uthatha njengomntwana ongahloniphiyo, ongamameliyo, oyinjubaqa, olungcikivo. Masiyeke ke lento yokwazi uThixo ngemithandazo yethu. Umuntu yakuThixo nje xa efuna ukuthandaza ecela izinto uThixo kufanele bamenzele zona, engake aye kuThixo eyothandaza uba Thixo yintoni ongathanda ukuba ndiyenze apha ebukumkanini bakho namhlanje okanye ngomso. Igama lam ndinguThobile. Ndiyabulela uba uthe wanathi. Wasifumana kuFacebook nguPhalal, sithetha ngezinto zeshishini, nala kuTikTok singuphalal, nakwi-YouTube singuphalal. Siyafumaneka ke kwiziprofeto zesiNgesi endingacebisa uba uye kuzo, uzimamele, ulike, ushare, usubscribe phaya ku-YouTube ethi The Oracles of the Lord. Sibike njengoba senditshilo ke sifumaneke ke ngesiXhosa phaya ku-YouTube. I-channel yethu ithi iBhayibhile ngesiXhosa, njengoba nangoku le channel oyibukeleyo apha kuTikTok igama layo liyiBhayibhile ngesiXhosa. Nkosi yothandwa, nisikelele. Ndiyabulela ukuba ethe nama nathi.